Нэрыбгэ зэрыхъуар. Сабийр къызэралъхурэ тхьэмахуитӏ щрикъу махуэм гущэхэпхэ ящӏырт. Нысэм и анэм къыбгъэдэкӏыу унагъуэм гущэ, тепӏэнщӏэлъын, сабий хьэпшып кърагъашэрт. Гущэхэпхэ хабзэм тету адыгэхэм гущэм япэщӏыкӏэ джэду ирагъэгъуалъхьэрт. Абы и жейм хуэдэу сабийм и жейр ӏэфӏ, бэӏутӏэӏуншэ хъун папщӏэ. Адыгэхэм я фӏэщхъуныгъэм ипкъ иткӏэ сабийр япэ дыдэу гущэм храгъэпхэну бын кӏуа, ӏэщабэ-ӏущабэ бзылъхугъэ кърагъэблагъэрт. ӏэмал имыӏэу щхьэхупцӏапцӏэм хуэсакъын хуейт. Сабийр илъэс зэрырикъуу щхьэхупцӏапцӏэр зэрыкӏыжу и дзыгъуэ щхьэцыр яупсырт. Щхьэц щабэ ӏэрамэхэр анэм е анэшхуэм игъэтӏылъырт гукъэкӏыж хуэдэу ихъумэну. Адыгэхэм я сабийхэм анэм пщӏэшхуэ хуащӏу, и жагъуэ ящӏыным фӏэлӏыкӏыу ягъасэрт. Анэм и жагъуэ зыщӏам къуимыщӏэн щыӏэкъым, зэримыхьэфын щӏэпхъаджагъэ къигъэщӏакъым, жиӏэрт адыгэ хабзэм.